Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Halo anak-anak semua, apa kabar hari ini? Alhamdulillah, subhanallah, tetap iman kepada Allah. Iya. A2, semangat, mandiri, percaya diri, luar biasa. Iya. Selamat pagi dan berjumpa lagi dengan Bunda Nani ya. Pada pagi hari ini Bunda Nani mau memberikan cerita atau tutorial tentang macam-macam hewan kurban. Ya, sebelumnya perlu anak-anak ketahui bahwa kita sebagai umat Islam memiliki 2 hari raya ya. Yang pertama yaitu Hari Raya Idul Fitri. Bagaimana Hari Raya Idul Fitri itu kita rayakan setelah kita berpuasa selama 1 bulan ya, seperti bulan-bulan kemarin ya, kita sudah melaksanakan Hari Raya Idul Fitri. Untuk hari raya yang kedua yaitu Hari Raya Idul Adha atau biasa disebut Hari Raya Kurban. Ya, seperti kemarin anak-anak ketahui semua ya. Kita melakukan hari raya kurban itu, kenapa kita bisa melakukan hari raya kurban? Yaitu karena pada masa dulu Nabi Ibrahim itu bermimpi di suatu malam, diperintahkan oleh Allah untuk menyembelih sang putranya yang bernama Nabi Ismail. Iya, karena ketaatan dan kepatuhannya terhadap Allah SWT, Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail dengan ikhlas ya melakukan perintah Allah, yaitu dengan menyembelih sang putra yaitu Nabi Ismail. Pada suatu hari Nabi Ismail itu mau disembelih ya sama Nabi Ibrahim. Nah, di saat mau disembelih dengan mengucap nama Allah ya, itu tiba-tiba Allah menggantikan sang putra tadi itu, Nabi Ismail itu, menjadi seekor hewan domba. Jadi tidak jadi disembelih ya itu sang putranya ya. Karena apa? Karena dengan keikhlasan hatinya menaati dan melakukan perintah Allah, maka Allah menggantikan dengan hewan domba. Iya, itu sekilas cerita kenapa kita umat Islam harus melakukan penyembelihan hewan kurban di saat Hari Raya Idul Adha, karena sebagai rasa takwa kita terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, dan perlu anak-anak ketahui bahwa di Indonesia atau di daerah kita ya, itu biasanya kita berkurban dengan berbagai macam hewan ya. Iya, yang pertama yaitu hewan apa ini? Iya, ini kambing. Iya, kita boleh berkurban dengan kambing. Terus yang kedua, nah ini ada gambar domba. Iya. Terus yang ketiga, kita bisa kurban dengan hewan sapi atau kerbau juga bisa ya. Iya. Terus yang keempat, ini adalah gambar hewan onta. Ini biasa dikorbankan untuk di Saudi Arabia ya, atau di Mekah, di Madinah. Kalau di Indonesia jarang sekali ya untuk berkorban hewan onta karena tidak dipelihara di Indonesia. Iya, cukup sekian ya tutorial dari Bunda. Nanti anak-anak bisa melihat video dari Bunda, terus anak-anak bisa menyebutkan hewan-hewan yang bisa dipergunakan untuk berkorban. Oh iya, setelah hewan itu dipotong dan disembelih tadi, itu biasanya disedekahkan, diberikan kepada fakir miskin, orang yang tidak mampu, tetangga sekitar, kerabat atau saudara kita. Iya, untuk anak-anakku, pertemuan kita cukup sekian dulu ya.
Selamat belajar. Anak-anak harus tetap menjaga protokol kesehatan. Tetap di rumah. Apabila keluar dari rumah harus memakai masker, cuci tangan. Jangan lupa jaga jarak, minum vitamin biar tubuh kita menjadi kuat dan sehat, biar tidak terpapar oleh virus corona. Ya, terima kasih. Selamat belajar. A2, semangat, mandiri, percaya diri, luar biasa. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.